Alpha and Omega, Uli Yahweh, Alpha and Omega. Hallelujah. Mana yo mwijuru, Manu horaho, Manu tegeka, Mwami nyeni cyubahiro, Data Yesu Kristo wo mwijuru. Mwami niwe wategetse ngo isibeho irabaho. Mwami niwe wavuze ati abantu babeho barabaho. Mwami Data nanje nashaka twikwiyereke imbere yawe. Duciye bugufi imbere yawe Mwami nyene cyubahiro. Dufukamye imbere yawe Mwami ko umwisho w'umwaka wadushikanyeko. Mwami reka ndakwereka aba bana. Reka tukwiyereke twese Mwami. Habigeragezo bitugwira. Habibi bituteranya bigatuma dushwana. Hayi byinshi bitugira bituma tutamera neza ariko Mwami ubasha kuturinda. Reka Mwami nyene cyubahiro ndazamuye ibiganza byanje. Reka Mwami nyene cyubahiro ndazamuye ibiganza byanje shaka kugushima. Reka Yesu nyene cyubahiro ndazamuye ibiganza byanje shaka kugushimira. Ndafukamye imbere yawe Mwami. Negereye ibirenge byawe Mwami. Shaka gushima Mwami kubyo wamaze imisi nkorera. Reka Yesu nengere ndagushimira. Reka Yesu nongere ndagushimira kubyo byiza wankoreye. Warantabaye Mwami gihe nari ngowe. Warantabaye Mwami gihe abagenzi bari bantereranye. Reka Yesu ndagushimire kubwo ari wowe uturinda. Reka Mwami tugushimire kuba ari uturinda. Habo beshi tutagira abavyeyi. Hariho beshi Mwami tutagira abo tuvukana. Ariko Yesu watweretse inshuti za hafi zibasha kutwegera Mwami byawe Mwami. Ubereke ibohorero zawe Mwami. Reka Mwami buwerekane inguvu zawe Yesu nyene cyubahiro. Reka abagwaye Mwami ubashe kubabohora. Reka Yesu abanani ubashe kubaruhurira mu mwanya Mwami nyene cyubahiro. Reka Yesu Kristo Mwami mbashe kukwereka aba bana bari ngaha. Abana bari ngaha Mwami bifuje guhimbaza umunsi mukuru kuri wewe. Reka Yesu tukwiyereka imbere yawe. Reka Mwami tukwiyereka imbere yawe dufukame imbere yawe. Kubw'inkomezi zawe. Kubw'inguvu zawe uragwana ijoro n'umutaga Mwami kugira twebwe tubeho. Nta kintu dufise twoguha Mwami nyene cyubahiro ariko turazamuye ishimwe. Turazamuye ishimwe kuri wewe Mwami nyene cyubahiro. Reka Mwami mvuga ati warakoze. Warakoze Yesu Kristo Mwami nyene cyubahiro. Reka Mwami tukwiyereke twebwe ko turi ngaha. Reka Mwami aba bantu babashije kwigira icyumviro cyo kutugira umunsi mukuru. Ubashe kubaha ibyiza birenze. Ubashe kubiha ibyiza bituvye ituro 10. Nkayo Mwami yaragwanye Mwami agwana azi kwikubera icizere cyawe. Hariho beshi bamubwira ati ntacu uzovamo. Hariho beshi bamubwira ati ngo akureke Mwami akureke. Ariko Mwami ntiyashoboye kukureka.
yabandanije icizere waramukijije natwe mwami aba bantu natwe babashije kutugendera babasha kutuvugira babasha kwitanga babasha gukora mu byabo kugira mwami babashe kutunezeza ariko mwami turagusavye twebwe nk'abana bawe mwami nyene icubahiro ndashaka data ubasubirize byinshi kandi bikwiriye turabigusabye mwami nk'abana bawe mu izina ryawe ry'ukwera kwawe Yesu Kristo amen. mushasha umwaka muhire tuje ntugire nte nutuje hamaga ngoma ndababwire uwatumye dukorana hano no munsi sivyo uwatumye dukorana ngaho no munsi uwo Imana yashize mu kino gikorwa mu mutima wiwe n'umudamu yitwa Madame Germaine sivyo niwe yatumye dukorana ngaha niwe yatumye tugira bino bintu kugira tubafungurire sivyo uwo mudamu tugire nte tumushimire sivyo Imana igire nte Imana imuhezagire cyane sawa ego tumvikane rabane twumvikane none agacerere uwakoze ico gikorwa twamubwira iki twamushimira sivyo twamushimira ngo Imana igirene imuhezagire sivyo hari ufise akajambo yogira kandi kajambo yogira ko kumubwira kuko araza kutwumva natwe twabiteguye ngaha je bamwe muranzi sivyo bamwe bamaze kumbona nivita kandi gusangira mu gihe nk'iki sivyo kugira urukundo no gusangira nagomba rero umwana umwe agacererezi umwana umwe aza tubwire akajambo yomushikiriza umuntu yateguye bino bikorwa vino munsi umwana yoza akagira akajambo ashikiriza umuntu yateguye bino bikorwa vino munsi ima uyaraje nariyeve naze nawe ama umviriza barashimira uwo muntu sivyo hama bakongera bakifuriza umwaka mushasha
abandi bana. Okay, bakagira akajambo bavuze ku bandi bana kuno munsi mukuru wa bonane. Sawa sawa. ndashima umubyeyi yabashe kudufasha tukarya ibyo kurya, kandi ndashima kuba turiye kandi tugahaga tukanywa. Nuko ndabifuriza umwaka mushasha. Nanje ndashima uwo muvyeyi yemeye kudushira hamwe akatugirira umunsi mukuru nk'uyu. Imana umuhezagire, umwongereza umugisha, no azabigira no mu yindi myaka yose ku mwaka mushasha. Haba Imana umuhezagire. ndashimiye umumama yabashe, ndashimiye umubyeyi yabashe kutwumvira ikigongwe akatwugirira umunsi mukuru nk'uyu. Bishobora abantu bakenyi ku iyi si. Ndashaka Imana isubirize aho yakuye kandi imwongere ibirengeye. Amen. Nanjye umumama kweri ndamushimira kuba tugira umwaka mushasha. Navyo twari twiteze n'ukuri. Ahari hose Imana imuhezagire, arondere aronka, kandi azorondera aronka n'ibyo atanga n'ibyo azosigaza. N'abandi batashoboye kugira umwaka imbere nabo bazogira neza. Akazina kanje nitwa Lionel. Lionel niko avuze, arashimiye umuntu yategeye kino gikorwa, umuntu yitanze. Mumukomera amashi mwese. Hama abandi bana boza kwifuriza umwaka mushasha ku bandi bana, mugira ico muvuze ku bandi bana mubifuriza umwaka mushasha. Murashobora kuza ngaha nk'abana batatu bakivuga amazina, sivyo? Mukifuriza umwaka mushasha abandi bana. Ni munyaruke rero muze. Wewe ivuga izina ryawe wongere wifurize umwaka mushasha abandi bana. Haleluya. Jentwa Zuberi. Ndashimiye cyane kuko bino bintu ndavyiteze. Murakoze. Ndashimiye n'umere yagize bino bintu. Edwezi nonja ndabifurije umwaka mushasha. N'abandi bana bose. Wundi ino inge tubazi ino naho wivuga izina ryawe, sivyo? Wifuriza abandi bana umwaka mushasha. Nitwa Josiwe kandi ndashimiye uwo muntu yaduhaye indya, agira umwaka mwiza kandi Imana imuhezagire. N'abandi bana ndabifurije umwaka mushasha. Sawa. Beni yifurije abandi bana bose umwaka mushasha, sivyo? Namwe mbabifurije umwaka mushasha. Sawa. Bonane! Bonane! Umwaka mushasha! Umwaka mushasha! Amashi rero. Nitwa Madame Hatunyimana Carmelisa. Icyo dukoranije muri kino kibanza ni juste kugira dusange n'abana bo mu ibarabara ku munsi mukuru w'umwaka mushasha. Twiyumviriye ko twokoranye abana bo mu ibarabara kugira dusangire. Inge twabiteguye juste ni madame, hari madame yitwa Madame Germaine BIHORUBUSA, niwe afise kino gikorwa kinini cyane muri we. Hama juste afite igikorwa kinini muri we kandi arifuza gukorera Imana biciye mu gufasha abana b'imfuvyi, abapfakazi,
juste igikorwa cyo gufasha umva n'ingabire iri muri we. Niwe yiyumviriye kino gikorwa hama acara kishikiriza kugira tugifashanye kuko we ntari ngaha ari muri Canada, ariyumvira ko tugifashanya kugira ndamufashe kino gikorwa kwegeranya abana abahe ikintu yifuje ku mutima juste abagaburire. Igitekerezo dufise nombre y'abana 100 twageze gukora kino gikorwa yari mu kwezi ngira kwa 5 twaranije abapfakazi bose abatishoboye turabakoranya turabaha ifungurwa. Germaine Imana imuhezagire cyane kuko si vya bose n'umuningabire. Imana imuhezagire cyane kandi yongere yagure kino gikorwa muri we. Ndabifurije umwaka mushasha ariko barankurikirana abana bo mu ibarabara, imfuvyi, abapfakazi, abatagira shinge na rugero, abatishoboye, mwese ndabifurije umwaka mushasha. Agora